Muy buenos días niños, ¿cómo están? ¿Qué tal? Les saluda el profesor Miguel de la materia de música. Para esta gestión escolar vamos a empezar este primer trimestre repasando lo que son algunos sonidos. Muy bien, entonces empecemos. Mientras va cargando la presentación, lo que quería decirles, queridos niños, vamos a usar un cuaderno carpeta, el que ustedes tengan, todavía no lo pose, todavía vayan teniéndolo así nomás. Saben que no se puede pedir un material específico, así que vamos a trabajar en el cuaderno carpeta que ustedes tengan, o si tienen un cuaderno engrampado también en ese. Mientras tanto, la carátula la que les voy a pedir va a ser la primera carátula que diga música y la segunda que diga canciones, ¿ya? Pero mientras tanto, trabajen con un cuaderno, como les decía, uno que tal vez tengan ahí a la mano en hojas carpeta. Luego desde el segundo trimestre ya se va a arrancar regularmente. Muy bien, dicho esto, vamos a empezar. Los sonidos de los animales. Como les había dicho ya el año pasado, nosotros las personas nos comunicamos hablando. Por ejemplo, a ver, si yo les digo hola niños, ustedes que me responden hola, ¿verdad? ¿Por qué? Porque me entienden. Y nosotros nos comunicamos hablando. ¿Pero alguien me puede decir si los animalitos hablan? No, ¿verdad? Los animales no hablan. Hacen sonidos característicos. Se comunican a través de esos sonidos. Por ejemplo, aquí tenemos aquí un león. ¿Qué sonido hace un león? Pues ruge. Hace rau, rau, ¿verdad? Ese león entonces se comunica a través de los rugidos. Y así todos los animales tienen un sonido diferente para comunicarse entre ellos. Entonces, el objetivo de esto, vamos a aprender un poco más qué es el sonido. El sonido es aquello que nosotros emitimos, que cualquier ser vivo emite. Pueden ser los animales, las personas, los insectitos, los peces, todos emiten un sonido para comunicarse, para entenderse. Muy bien, niños, sigamos. ¿Se acuerdan? Aquí tenemos nuestra tele del año pasado, sigue aquí. La vamos a prender ahí. Muy bien, ya está prendiendo nuestra tele y vamos a jugar a adivinar los sonidos de los animales. Y en casita, niños, ¿están listos? Pues empecemos. A ver, un segundito. Lo vamos a hacer grande nuestra TV. Ahora sí, empecemos. Le vamos a dar play. Adivina los sonidos. Los animales. A ver, el primer sonido. A ver, niños, ¿qué me dice? ¿Qué sonido es ese? Una pista les doy. Generalmente aparecen en las películas de vaqueros y además también hace ese sonido que ya han escuchado, se llama relinchar, ese sonido que hace este animalito. A ver, veamos de quién se trata. ¿Quién ya sabe? Ah, por ahí ya lo están diciendo. Exacto, es un caballo. A ver, veamos al siguiente animalito. Este animalito yo sé que lo conocen muchos de ustedes. Nos daba lana. También a veces pueden hacer queso con su leche. También nos dan leche, pero con eso generalmente hacen queso. Y es un animal blanquito en la mayoría. Sí, niños, es una oveja, ¿verdad? Muy bien. A ver, siguiente animalito. Oh, ¿qué es este animalito? Este animalito es robusto. Tiene su colita aquí en forma de una E, como ven, es una E volcadita, ensolladita. Tiene sus orejitas torciditas y tiene una nariz bien cuadrada y hace este sonido. A ver, ¿qué animalito es, niños? Exacto, es un chanchito, un cerdito. A ver, veamos al siguiente animal. Este animalito se parece al primero, ¿no? Pero la diferencia es que este animalito es de color un poco más oscuro. A veces viene en color café y otras veces en color negro. Ya se comunica este animalito. A ver, vamos a ver de quién se trata. Es un... Muy bien, un burrito.
suerte este animalito alza cargas pesadas. Puede alzar incluso tal vez una persona. Alza quintales de papa. Un animalito de carga. ¿Qué animalito es este, niños? Este animalito que allá en el campo, ¿no? Nos despierta cada mañana. Aquí en la ciudad también hay. Y en la mañanita siempre canta para despertarnos. Se trata de un... Muy bien, niños. Un gallo. Alguien por ahí creo que dijo gallina. No, ese es un gallo. Ahora sí, ¿qué animalito es este, niños? Es un animalito que dice cuá. Y nada. Sí, niños, es un patito. Muy bien, queridos niños. A ver, sigamos con el otro. Este animalito, ¿qué me puede decir que es? Es parecido a una oveja, pero como se dan cuenta tiene sus cuernitos y tiene también su bigote. Ah, ya se han dado cuenta, ¿no? Se trata de un... Muy bien, un chivo. Ahora sí, este animalito, lo que antes decía alguien. Este animalito pone huevos. Este animalito... ¿Dónde está ese animalito que estamos viendo? Pone huevos nuestro animalito. Sí, es una gallina. Muy bien, niños, muy bien. Este animal nos da leche, también nos da su carne y el sonido mu. Se trata de una vaquita y ella está comiendo pasto, ¿no? Esto es lo que sale del huevo que puso la gallina. ¿Qué animalito es este, niños? Uno pequeñito. Ah, por ahí alguien ya lo dijo, ¿no? Es un pollito. Pequeño pollito. Sigamos. Este animalito finalmente lo comen en Navidad, en la noche de Navidad, en la noche buena. Es un ave, tiene plumas, tiene su piquito. Se trata de un pavo, muy bien, niños. Es un pavito. Veamos el siguiente animalito. Vamos a seguir viendo de qué más se trata. A ver, estamos en el pavito. Aquí hemos visto el pollito. Este animalito todos lo tienen en casa, o la mayoría. Cuida la casa, le gusta comer huesitos. Se trata de un pez. Muy bien, niños, es un pecito. Tenemos aquí otro animal. A veces habla como las personas. Le gustan las galletas. Tiene también sus plumitas, su piquito. Es un, muy bien, loro. A ver, siguiente. Este animal es de color verde. Tiene un cuello grande y sus patas bien anchas. Vive en el agua. Es un, muy bien, es un sapito, es un sapo. Excelente, niños, creo que ustedes están muy bien informados. Ahora sí, este animalito es un insecto, salta mucho. En las noches pueden escuchar sus ruiditos, su canto. Es un grillo, es un grillito. ¡Bien hecho! ¡Felicidades! Adivina los sonidos. Muy bien, niños, la mayoría creo que ganaron. La mayoría adivinaron muchos sonidos. Y así, de esta manera, hemos visto todos los sonidos que hacen nuestros animalitos para comunicarse entre ellos, ¿verdad? Su tareita va a ser lo siguiente. Vamos a ir aquí al Word
aquí donde tenemos nuestra tele grande, acá. Esto les voy a enviar ahorita por imagen. Lo que tienen que hacer, lo van a colocar aquí los sonidos de los animales. Ustedes ya saben escribir bien, ¿verdad? Entonces esto me lo van a copiar ese cuaderno carpeta. Aquí por ejemplo el cuervito, no hemos visto, ¿no? Ese animalito, pero el cuervito hace ¿verdad? La oveja hace B, solo estamos escribiendo las vocales. Y el caballito hace y aquí el chanchito hace ay. Y el búho hace ¿verdad? Y nuestros animalitos de esta forma se comunican. Muy bien, niños, con esto terminamos la clase de hoy día. Estamos repasando un poco lo que hemos hecho el año pasado para que no se los olvide, y luego posteriormente ya seguiremos avanzando temas nuevos. Gracias por su atención, no se olviden hacer esta tarita, ya saben, tienen el plazo de hacer una semana, es decir, hoy día los estoy dando la tarea y ustedes me presentan la siguiente semana, el jueves. Muy bien, niños, con esto nos despedimos y hasta la próxima.